crescante, mi tinha volis esti sireno. Mi pensas che multa infanoi havas la sama desiron. Mi firme credis che sireno estes occupo kiam mi povus havi post kiam mi estis sufiĉe maljuna. Mi imagadis la kreskon de longa diketa vosto kun brilaj skvamoj. Mi revadis senpene gliti tra la akvo. Eble mi kreskus kun bukloj da belaj ruĝaj haroj, kiuj iris ĝis la planko. Mi sopiris al la tago kiam mi estos vera sireno. Mia familio vivis en la rokoj de la oceanoj. Estis bela loko por kreski. Nun mi scias ke oni mortigus por domo sur la akvo. La marventeto vipetis mia vizaĝon ĉiutage. Ĝi ĉiam odoris kiel freŝa pluvo. Mi pasigis la plej granda parto de mia tempo ĉe la plaĝo, kolektante konkoj kaj konstruante feokabanoj el la sablo. Delfenoj estis ĉie, babilante unu al la alia. Estis fiŝoj bele koloraj kaj aliaj adorindaj marestaĵoj. Tio estis paradizo. Mi havis kvar fratinoj, kun kiuj mi pasigis mian tutan tempon, ĉiuj pli aĝaj ol mi kaj multe pli maturaj. Tamen, ili ludis kun mia sirenkostumo, helpante min konstrui ellaborintajn algovostojn. Unu ŝajnigis esti la dronanta princo, kaj mi savadis ŝin. Ni ĉiuj ĝoje kriis, dum mi savas la longe perditan princon. Mi amis esti en ŝiaj brakoj, ridante, dum li naĝas tra la tajdo. Sed evidente vi ne povas simple decidi esti sirena. Mia patrino tre klare diris tion. Ĉiufoje kiam mi elportis tion, ŝi mokis min. Sirenoj ne estas realaj, ŝi diradis severe. Ŝi eĉ riproĉis miajn fratinoj, ĉar ili ludas kun mi. Vi ne kuraĝu ŝin per tio. Mia patrino verŝajne pravis. Vi simple ne povas esti io kiu vi ne estas. Mi lernis tion antaŭtage de mia 12 naskiĝtago. Estis nokto, kaj miaj fratinoj kaj mi estis sidantaj sur la rokoj. Ni ripozis en la lumo. Boato alproksimiĝis. Ĝi estis nur malgranda fiŝkaptista boato, verŝajne perdita. Mi kutime silentis kaj rigardis miajn fratinoj prepari la vespermanĝon. Sed tiunokte mia patrino mansvingis al mi. Estis mia vico. Mi klarigis mian gorĝon. Mia spiro gustis kiel putra fiŝo kaj salo. Mi malfermis mian buŝon kaj komencis kanti. Mia voĉo eĥis trans la strando. Al miaj oreloj ĝi sonis kiel la voko de mortanta besto. Li kliniĝis kaj malerte falis. Miaj fratinoj ridetis. La terura tono de mia kantado igis la bestojn fuĝi de la plaĝo. Laŭ la kapitano, mia kantado sonis belege. Li rigardis trans la akvo por vidi min, junan knabinon, ripozantan sur roko. Laŭ liaj okuloj mi estis radianta. Eble mi havis longajn ruĝajn harojn, kiel la sireno kiu mi volis esti kiel infano. Laŭ li, mia korpo estis mola kaj juneca. Miaj kruroj estis senkulpe etenditaj, svigantaj. Li ne povis rezisti la kombinaĵon de mia beleco kaj mia kantado. Efektive, mi uzis haŭton de knabino mortinta. Miaj pintaj dentoj apogis sin al la reptila formo de mia kapo. Samkiel mia patrino, mi havis 3 kirasajn vostojn, kiuj batas kontraŭ la akvo. Miaj manoj kurbiĝis kiel ungegoj. Mia dua buŝo estis malfermita tie kie mia stomako devus esti. Putraj skvamoj kuris laŭ mia torso. El miaj fratinoj, mi estis la plej abomena. La kapitano povis vidi nur tion kiun ni volis ke li vidu. Li naĝis kontraŭ la fluo. Avide antaŭĝojante atingi la vidon de la nuda knabino. Mi daŭre kantis. Baldaŭ miaj fratinoj aliĝis al mi. Niaj krioj teruraj ondetigis la surfacon de la oceano. La viro venis al ni. Li dronis preskaŭ 6 metrojn for. Estis tiom konsole vidi la laktoblankan kadavron balanciĝanta en la lunlumo. Mia patrino ridetis al mi per sia dua buŝo. Vi faris bone, filino. Nun iru preni la vespermanĝon. Kelkfoje mi sopiras tiun infanan revon esti sireno. Sed, honeste, mi ne ŝanĝus kiu mi estas nun.
estas multe pli amuse rigardi la virojn morti, ol savi ilin. Mia plej ŝatata parto de laboro de prizorgado de la homoj de la aliaj, kiam ili devas vojaĝi, estas legi iliajn taglibrojn. Vidu mian lastan kazon, la Johnson, 40-iom-jaraĝa, edziĝintaj 2 jarojn. Ili pasigas la semajnfinon en Malibu unufoje monate, kio donas al mi multe da tempo por rigardeti. Mi pensis ke mi trafis la premion. La lastaj 5 skriboj de sinjorino Johnson estas fakte meksika telenovelo. Ŝi edziĝis al sia edzo pro mono. Neniu surprizo ĝis nun. La domo estis grandega, kaj ne daŭris longe por ke ilia rilato malboniĝis. Bedaŭrinde la advokatoj de sinjoro Johnson estis enlaborintaj antaŭ nuptan interkonsenton. Do ŝi estas blokita. En la sekvaj monatoj ŝi dokumentis la malkreskon de sia geedziĝo en la mallongaj momentoj kiuj mi pasigis kun ili. Mi rimarkis sarkasmajn komentojn kaj malestimajn rigardojn. Ili sekrete malamis unu la alian. La inskriboj de sinjorino Johnson iĝis pli kaj pli agresemaj, ĝis ke finfine unu el ili finiĝis per "Foje mi nur volas mortigi mian edzon." Varma, mi diris, manĝante la krevmaizon, dum entendiĝas sur la reddimensia lito. Vi povas imagi mian reagon, kiam sinjoro Johnson havis sian akcidenton kelkajn semajnojn poste. Ŝajne estis ia bremsmalĝustaĵo en lia Ferrari. Mi estis suspektema, sed mi havis 2 problemojn. Unue, mi havis nenian pruvon ke sinjorino Johnson efektive estas aniĝinta. Kaj due, mi ne povus malkaŝi tion kion mi sciis, se esence konfesi al duono de la najbareco ke mi legis ties taglibrojn. Do, mi elkovis planon. Pli aŭ malpli frue, sinjorino Johnson bezonus ion por prizorgi sian domon. Konfesi murdon en sia taglibro estus multe stulte, sed eble mi trovus ion, kion la polico povus uzi. Do mi diros ke mi nur legis ĝin, ĉar mi jam suspektis. 6 semajnojn poste, mi ricevis la vokon. Kompreneble, sinjorino Johnson, mi volonte prizorgus vian domon. Mi manadiaŭis al ŝi, kaj rapidis al ŝia ĉambro. Ŝi ŝanĝis la kaŝejon, sed mi finfine trovis la taglibron en la fundo de ŝia ŝranko. Mirinde, estis nur unu enskribo ekde mia lasta vizito. Ĝi diris: "Mi mortigis mian edzon." Ekster la dormoĉambro mi aŭdis knaron. Mi kriis saluton, kaj ĉar neniu respondis, mi daŭrigis legi. Mi sukcesis eskapi. La polico suspektas nenion. Estas nur unu loza fadeno. La knabino kiu prizorgas mian domon. 2 semajnojn poste la akcidento, mi trovis mian taglibron vizaĝo malsupre, kaj mi ĉiam lasas ĝin supre. Se ŝi irus al la aŭtoritatoj, tio povus ruinigi ĉion. Mia stomako turniĝis, kiel viŝtuko elpremata. Sed mi havas planon. Mi kaŝos mian taglibron en la ŝranko, kaj ŝajnigos foriri. Tiam, kiam ŝi serĉos ĝin, mi fermos la pordon kaj flugos al Malibu. La pordo fiksiĝas, kaj ne povas esti malfermita de interne. Mi prenis la liberecon instali signalblokilon kaj eĉ diris al la naĝejpurigisto preni kelkajn semajnojn de ferio. Mia stomako turniĝis eĉ pli. Ŝi neniam eliros viva. Kiam mi revenos, mi forĵetos la taglibron kaj vokos la policon. Facile. Antaŭ ol mi povis reagi, la pordo malantaŭ mi estis fermita, kaj tiam ĉio nigriĝis.